welcome back to my channel. Una dey new, una welcome. Una dey old, una super duper welcome. All right, so check below, you see the subscribe button, click on the subscribe button and subscribe to this channel, and don't forget to ring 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 the notification bell so that you'll be the first to get notified anytime I upload a new video. My cry cry people dem, na awkward moment o wey Tonto Dike and Bobrisky o go meet for their friend birthday, their friend wey dey answer Sotayo Gaga. No be small thing o, my cry cry people dem. Una know Bobrisky na say e dey trend for many many things o. The Bobby wey carry go the birthday dey there. Then say him and Tonto Dike wey dey just quarrel like say tomorrow no dey, they follow go jam for the birthday. Mo see as e shele na. Alright, so my correct correct people dem, you know na, when you go birthday wey you know say one of your hater dey there, na so you go just hold money, dey pepper dem, pepper dem gang. No be small thing o, my correct correct people dem. Alright, so my correct correct people dem, see Tonto here. Tonto follow wear white on white, just as the woman wear, because e be like say the woman na chief for that community, and she herself, she marry king for the community. So na him she dress it like that o. Her friend Tonto Dike follow her go, but she put face mask yo. Ehen, whether make people no recognize her. Say, "I no be Tonto Dike be this." Sometimes it can be very awkward. But well, everybody went well packaged. Tonto went on the low, but Bobrisky no go on the low. He carry him bestest hair, pack bundles of money. Kai, na wa o. Shebi na person wey dey say the father dey do taxi be this. I no wan believe, abeg. I no wan believe, abeg. I no, see, I don dash that person bundle. All right, so my correct correct people dem. So na the lady be this o. Her Royal Majesty wey dey say she marry king, and this her birthday. That one na news for another day, like news for another day, because they say no be small thing o. Say she dey cheat on the husband. This birthday cause gbege because some of the men wey bankroll her, they wanted to come, but how they wan take come now, problem come dey. Eh? Alright, so my correct correct people dem, see the some clips of the birthday, yeah. And so she just dey dance. She might she be actressing o, actressing, even though she no too dey popular like Tonto Dike and the rest, or even Bobrisky sef no dey popular like them. But yeah, she be queen, so she marry the king of that kingdom. So this one na the day wey they give her that title of chief. Nasarawa o, na Nasarawa, Nasarawa State, Nigeria. Na him she dey marry to one king there. So she write say, "So today I officially become the Sarauniya Queen Mother of Uke Kingdom, Nasarawa." Wow, wow, she don become Queen Mother. No be small thing. The very thing wey make me say make I come yarn una about the party, number one be say, Bobrisky dressing o. Number two be say him and Tonto wey they just fight o, they go jam theirself for the party. My correct correct people dem, una know as Gist Lover na sabi like to dey disturb Bobo is a risky, Bobo is a risky. Sit down do him video finish o. Gist Lover go zoom him nyash. Some side of the nyash don black. So Bobrisky had to like redo the video again, you know, sat down, show that part of the nyash, because many people come dey talk talk, dey call her out. My correct correct people dem, no be small thing o. Then this gown again wey Bobo is a risky wear, wear go party after party like that her friend birthday. Una see am na when she dey spray am money. So Gist Lover don find am trouble again o. Gist Lover laugh say Idris dey come party o. Small breast no dey shake. The breast just gala. E no gree shake. Oya, suffocate dem with your small breast. Come laugh say Bob, isi onu breast no show love o. Nothing wey Bob no go see for Mompha charge and bail lawyer. Okay, see that very dress wey Bobrisky wear. Already the dress they say dey come with breast. So una see am. So Bobrisky don buy gown wey already come with breast. No need to bother himself again. That's why sometimes people go dey wonder, is it that Bobrisky did plastic surgery? Uh-uh. But we no dey see him bra line. Well, Gist Lover don cast Bobrisky again. Whether I go say for the first, abi the second, abi the third, abi the fifth time, because e be like say Gist Lover say their matter with Bobrisky no dey finish. Two of them come dey. behave like women wey dem dey share one John Thomas. See as Bob sef dey take style dey touch the brobi, dey do like say e dey play. Meanwhile, maybe na arrange dey arrange am o. Ha! Na wa o. Hey, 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 hey. Alright, so onto fans reaction, the first person here say, if Gistlover no kpai Bob, make I know wetin cause am. Na him Gistlover come say, won't bite him, just dey play with am. Say Romeo, Romeo. So the second person come say, Gistlover dey carry shovel waka. So the third person come say, I fear who no fear whoever is behind this page. The third person come say, I fear who no fear whoever is behind this page. The last person come laugh, say na Gistlover go kpai Bob last last. It is well o, my correct correct people dem. They no allow Bob make e drink water keep cup for 2021. Now we don enter another year. I believe say him ma go calm o down small small. Make e leave all this fakey fakey life. Because na him make dem dey always call am out, disgrace am. Alright, my correct correct people dem, thank you so super much for watching. Una stay beautiful, my una bye.